Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Qo na nomuni dauniveqaravi ena vakadromu siga ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai, Baby Shark. Ele na domoni. E qo de Mesi Kakaya. Marautaki tu na itavi duidui sa da dui qarava siga cava nikua. Siga Lotulevu. Lotulevu na totoso, na totolo ni gauna vata kei na toso ni gauna, dodonu meda na qai kidacalataka. Sa dodonu meda na qai kidacala tiko na gauna qo, baleta na yabaki sa voleka sara ni lai vakadromuci. Sa vo ga qo vei keda e rua vakacaca ga na vula me sa vakadromuci tale na yabaki qo, 2025. E ya gona na totolo ni gauna sa voleka cava vula mai qo. O Davis Kaka, sa vo ga vo e ciwa na yabaki me sa yabaki 40. Ciwa na yabaki a tere ka bela sara, sa totolo sara o Davis Kaka, a vo ga vei koya e ciwa na yabaki. Siga Vakarauwai macawa mai qo, au sa donumaka kina na noqu siga ni sucu. Siga cava? Vakarauwai macawa mai qo. Ia, turaga na ika-25 ni siga. Macawa, na ka dau maleka kina vei o Mika, na levu qaravi dau tu vei koya, e? Ia, ni nona siga ni sucu na, siga ni sucu na macawa mai qo. Vakacava, dau vei iratou na student? O cei? O Mika se o koya qo? O koya qo me dua na student. Baleta ni me tautauvata kei Mika. Io. Sa kai Tailevu sega ni dau vasuka, vakacava? Na veiqaravi. Na veiqaravi na caka nomu siga ni sucu. Right. Io. Dolava sega nomu vale me lolobo, na siga tale a sa lai kauti kina nomu reveni. E cava na vakatabu? Dua na student ke a koya na solia. O Davis, rogoca ni sa tabu tiko na gunu yaqona. O yau, e dina qori na wekaqu. O yau dua na ka, au sega sara tale ni dau, me dau caka na noqu soqoni siga ni sucu. Na gauna sa gole mai kina o tinai, au sa qai mai vakabibitaka koya me dau caka na soqoni siga ni sucu. Io, vei au, au kevaka, au marautaka ga na bula soli wale solia tu na tamana. Right. Sa koya sara tu ga ya. Kevaka e caka dua na ka se sega, sa koya sara tu ga ya. Au marautaka tu ga na bula soli wale kei na noda sa mai, sa qaravi rawa tiko mai na itavi. Koya na inaki ni noda bula tiko vuravura. Sa dina, iko yabaki vica curuma na kabani qo, Turaga? 20 vakacaca. 20 vakacaca. Io, 22 se 23. Me yacova mai na yabaki 31. Ena macawa mai qo. Curu mai na 2017. Sa dina, e. Turaga kei na marama, sa voleka toka na 10 na yabaki. Se sa 10 sara beka na yabaki nomu. Se bera, lako tu qo na ikaciwa ni yabaki. Kaciwa ni yabaki, na sa veiqaravi o Davis Kakaya. Ena loma ni kabani vinaka qo na Communication Fiji Limited, ka vakaruru tiko na sala ni kakaburaki na Viti FM. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara, na sa gole tiko e vale, toso beka na gaunisala, se cava beka e tukutuku ni. E traffic. E tao tiko beka na gole i vale, ena vuku ni leqa ni gaunisala. Tasogo qori na gaunisala ni Vaivo. Sa vakanuinui ni na marautaka sara tiko na nomuni vakatudaliga tiko mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu, Dredre Ga Mo Cegu. So na gauna keitou dau veivakadredrei, keitou dau soli vakasama. Io. E kila ni duidui na vakasama. Dua na udolu na tamata e tiko vua na dua na rumu, e dua na udolu na duidui vakasama. Ke biu vaqo e dua na ulutaga, o ratou veitalanoataka e dua na udolu na tamata ya. Right. Era duidui taucoko na nodratou vakasama. Ya vaka kina keitou dabe tiko. Cava dua na ka ni dau besetaka na nana vei keimami na tata? Ya, right. Keimami dau besetaka me ni dau vakasavuliga vakawasoma. Vakasavuliga vaka na cava kena i. Vaqo. Ia qo na sivia tu mai. Io. O mo qai mai vakamocera tu na siga tarava. Ni sa caka, toro rawa. Ia dua na ka keimami sega ni dau taleitaka na marama. Keda na turaga, vosa ena vukuda na turaga, Ronem. Io. Na cava e dua na ka eda na rawa ni cakava? E vaka iko tao, vaka iko tao, a? E, na moce ga. Ni siga. Io, ni sa tu na soli kakana, ka dredre ga vei ira. Sega. Sega ni ka dredre ya. Io, rogoca, baleta keimami rai bale tu na neimami rai na marama, e? Io, io. Sega wale ga ni ka me baleta na nomu vakarautaka na ka. Baleta sara mada ga na nomu bula mada ga o iko. Mo yavalata, e? Yavalata, baleta na mate na gauna qo na turaga. O sa vakadonuya tale. Sa, io, sa levu sara ga na. O koya sa yavalata tu na nona bula. A? Koya yavalata tu na nona bula. Matai, na cakacaka vakatamani. Na noqu bula. Rogoca. O yau, e tere, o ra rai tiko ga na kitiqu. Rogoci au tiko, Rogonemu, iko vosa tiko na vukuda na turaga. Mai. Io, io, o rai tiko. O rai tiko ga na kitiqu. Ni sa toso cake mai na kitiqu, ni sa vaka e dubu vaqo noqu sikileti, se noqu soti. Kemudou na raica niu suka tiko vakatotolo. Baleta na livakataki tiko na kokomea. Cici tiko gaunisala. E, au tu vaya. E, au me kova ko dua ni kani ni yagoqu, se me vuka mai, se me vaka me sa silaki mai kila, sa damele. Right. E, au me feel tight and kila. Io, ni o gole yani na cava o iko dau vinakata mo raica se o namaka i vale vei ira na marama? O yau niu qai ga yani mo namaka ga na village me tawa. O kedaru? Io. O yau veitalia ke warai ni voli mai vei au dua na ka, se cava. Na kuro ga me buta tiko kina dua na kakana, e. Okay. E, veitalia tere tawa noqu talevoni, au tara tu ga varogo share tu ga kina. Se mani boko na livaliva, e rua ga na ka. Me tawa tiko na village ni kakana. Vata me tau tiko na wai wili. Vakacava kevaka e cudru tiko na, sega ni vakarautaki na kemuni kakana. Na cudru ya, rawa ni tini tu na cudru. O ira noqu vakasama. Na kakana vakarau. Io. O tere me kila na cudru lailai. Ia, ia, rau mada. Ke tiko na kakana e maca na wai. Io. Vakarau mai. A girisi dua na lori ni wai me qai mai. O keitou i vale o Dubai. Io. E me buta ga na kakana. Na ka kece rawa ni solia. E veisomi vaqo ratou vakayagataka taucoko. Warai ni dua na ka vei. Iko dua na turaga bobula ena ketemu. Okay. Io. Tavale, oya, ni sa kena noqu taro soqo. Okay. Noqu nei, o ratou na dau taivi vei au. Se o ratou noqu tata, e. Ni sa vaka qo, ni sa tukuni qo, ni sa lala ketequ. E sa lala tu ketequ. Okay, au a toka i keri mai o kemuni. Io. Reta e lalataka mada. Io. Mo qai donuya na gauna ena vayaco mai kina na veikanikani. Na dravuisiga, e, na dravuisiga. Sega, e, ko tini tale. E, totoka, veikanikani tiko, totoka. Ni sa lako tini na kakana, na meda kaikani. Na cava me keitou reta e lalataka na turaga? Ni na sega na kakana dua na gauna. E cava me, na cava ko sa na qai kania? Okay. O kemuni. E na warai vakadua ni warai. E na warai. E na warai. E na dodonu mo na vakavulici iko tiko na veigauna taucoko. Sega ni bula tamata ena warai taucoko. Na, au sa tukuna tiko kemudrau. Au sa tiko vakatesitesitaka tiko. Mo kua ni gunu ti. Mo kua ni vakasigalevu. Baleta me solia tiko vei koya na marau. E na nona sa, o, neitou ta sa warai ni vakasaqa. Au sa na warai ni vakasaqa, warai ni lako tiko koya. A lako tiko ga o ratou na gone. Kena ibalebale. E ka vei au sa namakitaka me butaka vua na kakana. Ko na ka ko tukuna vei Atu, ko na vuna ko ratou vacegui tu kina me ratou vakaloloi vakalevu na vuna. Me ratou tiko vei ratou. Ena Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni kina na kabani vinaka na Punjas, celebrating 90. Tomani ka vakuri na noda Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai, na veitokoni vinaka nei Punjas. Io. Celebrating 90 years. Au vakabula tiko vei Master Scott Suka na Tabua kei na vuvale na Suka na Tabua. Dou bula vinaka tale ga vei tamai Phoebe kei tinai Phoebe mai Naimasimasi. Sa dina. Mai Tailevu, vinaka vakalevu sara. Vaka tale ga kina mai na Korovou, Namalata, Tailevu. Vei kemudou na lewe ni vuvale Napai. Vaka tale ga kina vei kemudou na lewe ni vuvale dou sema voli mai kina. Tuliasa, vinaka vakalevu sara veitokani voli mai Buna Rosi, ena sema voli mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Tem Saravai na vanua levu Australia, Meli na yaca levu, kei ira na wekada ena vanua duidui eso era veitokani voli mai kina. Josefa Demesi, noqu name. Bula vinaka, vakanuinui vinaka. Ia, au vakabula toka vei turaga tau, malo bula kai noqu, mo sema tiko mai ena Moiraki Australia, na vanua levu o Perth. Sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi. O Teke Bulou mai na vanua levu o Niusiladi, mai Invercargill. Sa vakabula tiko vei kemudrau ena yakavi ni vakadromusiga edai, vei kemudou taucoko Mike Dau, Malakai Kivarua, kei, sa keu sa na itoko mai Niusiladi, mai Gisborne. Gisborne. Sa vakabula sara vei kemudrau ena yakavi edai, ena vanua levu tale o Igiladi. Sa vakabula sara vei kemudou Maikali Balewai, Aporosa Ranuku, kei Filipe Qica, sema tiko mai na vanua levu o Igiladi ena yakavi edai. Tiko le tavi? Mai. O ratou na liga ni veiqaravi mai Tokaleloma, o ratou na liga ni wau. Right. Bula vinaka Minio Rakarawa, Aporosa kei na tale, kei na dua na marama ni Nakelo, dou maliwai rau tiko na taciqu tavalequ qo. Ia, vei kemuni kece sara tale ga na marama tina. Vuqa na gauna ni dau vakaweleweletaki keimami tu na turaga, e? Isa. Ia, na itavi levu keimami qarava tiko ena loma ni vuvale. Na gauna qo, sa oti kece tu na savasava na isulu, e? Io. Ka kece sa daumaka tu loma ni vale, sa qai saqa tu na vakayakavi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara marama tina ni sema voli toka mai ena yakavi nikua, vinaka vakalevu na qaravi tavi. Na gauna cava na gauna dodonu vei kemuni mo ni dau kana kina ni yaca ni vale? Na gauna sara ga au taudua ga yani kina, dua na kena lotu. Vakavinavinakataka. Kila na veivuvale kece. O iko mada ga e levu na gauna au suka na cakacaka, au lai gunu yaqona. Orait. Na gone ki, na gone ki. Orait. O na noqu sa, na gusumu e cakitaka, na Facebook e tukuna. Io. Na tuvatuva sa tu qo vei au. Na tuvatuva sa tu qo vei au. Vaka ga tuvatuva o Karua mai. Rest in peace, Karua. Tukuna o koya, na warai vakadua ni calata. Vei 7 kece na kaloko. Se o na taimi cava ga au yaco yani kina. Au yaco ga yani vaka me keitou. Ni ko lako sara tu na koro, le yaco sara tu qori na koro, na vica kaloko dau yaco tu na koro. Ko kana ko gona, taimi cava ga au yaco yani kina. Keitou me keitou dabe ga, kevaka ratou sa lotu oti, au rawa ni dua ga noqu lotu. Mo masu ga, mo vakavinavinaka na Kalou, se o qai vakabula mai, yaco mai, yaco bula mai na cakacaka, o sa lesu bula tale, o sa yaco i vale. Ni sa qai vakataki ko vakayakavi. Vinaka vakalevu. Au na ka tabu taudua me lala kei teku me curu yani kina na yaqona. Ka tabu vakadua. Me tau tiko na ketequ. Qo vakayagataka na wai ni vanua. Vaka me, kila me sasabai. Io, sasabai. Noqu, kevaka au qai mai sa terekana, qai ga mai dua na biluti, sa moce. Sa cava nomu ivakasala vei keimami na turaga, keimami dau vakalala kete, keimami dau gunu yaqona? Ni kakua ni tomana na, kevaka o iko e dua na tamata tabu saka yani o cakava tiko na ivakarau ya, sa vaka e matau tiko ena nomu bula vei kemuni na turaga. Io. Ni kakua ni baleta na kauta mai na tauvimate, keimami sega ni via veiqaravi. Au dau tukuna vei neitou ta. Mo bulabula vinaka tiko, matau sega ni vinakata na veiqaravi vakalevu. Qori. E? Baleta sota na gone. Au tukuna tiko vaya, baleta mo veibolei tiko vei koya, e? Kila, mo kua ni veiqaravi na gone tauvimate, mo kua ni o mosi tu, me urai tu. Kila? Eratou tiko na gone, eratou wa rai tiko. Eratou tiko na gone, eratou rai tiko. Kua ni o mosi tu. Tata, tata, ko na mosi. Io. Baleta so na, kemuni na turaga, o kemuni sa dau vuka na gauna, kemuni sa dau vakasabusabutaki kemuni sara ga. Ena ka e biu tiko i lomamuni. Io, sega ni dau wasei. Io, sega ni dau wasei. Sa rawa ni veisiga tu ga, veisiga, veisiga. Isa, nanumi iratou tiko na nomu veitinani. Io. E? Sa gunu yaqona tiko, se o gunu bia tiko, vakatesi na yaqona ni vavalagi, e? Toso tiko, vakolori tiko beka, nanuma tiko. O ratou mai vale, o ratou na sega ni vinakati me mutuki koso. Na noda bula. Da raica tiko na gauna qo. Turaga tama, sa levu sara ga vei keimami na marama sa dawai. Baleta na vakatulewa cala e qarava tiko. Io, ni tata. Isa. Vale tu mai na koro? Kedaru me daru. Me daru cava au sa tiko. Ia, sa vanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara marama tina. Vinaka vakalevu na kena, era warai ni veiqaravi ga e loma ni vale. Era veiqaravi vua na vuvale levu, ra veiqaravi vua na mataqali, ra veiqaravi vua na koro, ra veiqaravi tale ga vua na lotu. Io. Ira na marama tina, e? Keda na turaga, so na gauna vakasavuli ga ke vua na mataqali. Right. Se vakasavuli ga vua na koro. Io. E? Qai da veiqaravi vakadua ga vua na lotu. Ni sa tu tale tu ga na oga, levu na oga na yaco mai. So na gauna kevaka o sa kila ni sa bi, laiva me pasi. Io. Io, dina, io. Baleta me bibi tiko na matavuvale. Io, bibi na matavuvale. E sega ni rawa ni lai rairai vinaka tiko i tuba. Dina. Ke qai leqa tiko Jerusalem. Right. Dina sa, tiko kece, da balance taka kece tiko na ka kece. Kau kila ga ni o sa sega ni o taura, sa vosoti au, sa sega ni qai rawata. Qai tauva tale tale gauna. Roll. Dina sa. Dou matau tale tu ga vua na so, ni so sa sega ni basika mai ke. O, kaya qo, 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 sega, e? Da ciqoma tiko, e? Baleta ni vuqa na gauna, da na sega ni Sega ni nomu cagi qo, qai nomu cagi mai muri. Qori sara ga. E? Dina, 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 na vakasama tou veitalanoa tiko na ka vei, au vakasamataka tale vakalevu, e? Na vakasama na marama. Me na itatau ya. Keda na turaga da dau nanumi ira na marama. Na ka ko ni cakava tu so na ivakarau ni gunu yaqona. Ko me na dara, so na dara, turaga. Veivakarerevaki tu vua na score. Io, ni vakarerevaki tu vua na kuru, e? Vei ira na kuru ni gunu yaqona, ko ni vakarerevaki sivia. Ka rau tiko na nomu bula na gauna qo, levu tiko na turaga era qaravi tiko vakavuniwai na sere. Right. Dua tiko na mate laurai tiko vei ira na kena luvu tiko na gacagaca, na gunu yaqona. Io. Laurai tiko na tuka ni gacagaca, na kena warai ni vakatakisi na waidroka vakalevu. Io. Nanuma tiko na noda bula, nanuma tiko na noda bula marama, ra vakananumi tiko kina na marama tau ena yakavi edai. Au sa vakatura marama tau, koya me sa qai vua na valenibula levu. O kaya ko dou cakava o iko, dou skills taka nomu gunu yaqona. Rairai tara tu, rairai tara, curu ga i tuba. Lai sova qereqere, sova qereqere lo. Ia, vakasama vinaka, vakasama vinaka, ya na vakadukaduka. Io. O qo na Dredre Ga Mo Cegu. Kei Punjas, celebrating 90 years. Ni bula vinaka tale na wekada ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, na siga na noa mai marautaki tu na World, siga ni World. World Global, Global Hand Washing Day. Yeah. Yeah. E marautaki tu na bula ni kena sa dau savati na liga ena veigauna taucoko, vakabauta ni levu vei keda da vulica mai koronivuli. Right. E noda vale vakavulici mai vei taki na. Ena bula ni dau tiko savasava, ni kena maroroi tiko na bula, na gauna me yaco kina COVID-19, qo e dua na kena vakabibitaki levu sara ga vei keda, da vakamatautaki keda kina. Ia o koya sega ni dua wale ga na itavi me loma ga ni dua ga na macawa. E nomu bula ni veisiga. Lesu mai valelailai, se o lesu mai na vanua cava ga ni veiqaravi, o veiqaravi kina. Dau vakamatautaki iko mo dau savata na ligamu ena wai kei na sovu. Me rawa ni o na marautaka tu na itavi eso eda dui qarava. Right. Ia, na ka dina sara vakaraitaka tiko o turaga tau Dems ena yakavi edai, nanumi tiko na dau savata na ligada, e? Baleta na ligada levu na itavi eda qaravi kina, tere ni o tara toka mai na qele. Io. O laki tara sara kemu iVakasigalevu. Ena, na toka mai na duka, io, na qai mai na kemu kakana, lai duka lesu mai na kena vale, kena vale vakacegu, savata na ligamu. Sa tiko ga, na itubu, na ikabakaba ni sava ni liga, e? Io. Step 1, step 2, step 3, me yaco beka na step 6 beka, e? Right. Step 6 ya mo sa ni qai lai vakamamaca vinaka na liga, mai na dua na isulu savasava tani. Io. Me ra ni ko laki toso na dua tale ka qo na lululu, e? E vaka e duka tiko liga mo lululu vei koya, e savasava tiko ligana. Mavoa. E rawa ni dewa na. Kevaka mada ga e mavoa tiko na ligana, o iko duka tiko na ligamu, e? Iko na rawa ni drau lululu vaqo, iko vakadewa vei koya na duka na rawa ni curu ena ligana. Ena vavuca kina na ligana. Baleta ni mavoa tiko. Ia, vei kemuni kece sara na gone, itubutubu dau ni veisusu, bibi na noda veivakananumi tiko vei ira na luveda, na kena vakatavulici tiko na bibi ni kena dau sava na liga. Vakabauta ni ka qo sa vakavulici tale tiko ga mai koronivuli vei ira na gone. Wash your hand before you eat. Rogo nem, kemuni dau vagataka na ose? Na ose ni dau vodoka? Io, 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 io. Tiko na nomuni ose mai na koro? Ko tale ga ose tu dua na gauna. Oi. Oi. Io. Na ose, ose, tiko na ose mai, tiko na ose mai na koro? Ose mai na ora mai bulu keitou na ose. Bula na bula keitou ko sa monomonu sa kana ko sa. Oi na. Student. A toka na student bula mai na koro. Okay. Qo tou raica mada ga vakatotolo dua na manumanu qo na ose. So na gauna eda vagataki koya tu ena gaunisala ni veivuke, ena kena dau vodoki, veivakaleleci, vakausa, ena dau itikotiko sa i koya qo na ose. Meda kilai koya mada. Qo e dua na manumanu e tukuni o koya rawa ni tu cake se davo e moce. O rawa ni moce tu cake se moce davodavo. Na manumanu qo na ose. Ose? Io. Ko rawa ni moce tu cake se moce davodavo. Right. E sega tale ni dua na manumanu e dela ni vuravura oqo e vanua mamaca me tautauvata ena kaukauwa ni matana. E tukuni 360 degree vision. Na vanua e rawa ni raica. Volai toka qo, horse have the largest eyes of any land mammal. Nearly 360 degrees field of vision in a spot predators. E sa bu moce tu cake mada? Se bera vakadua. Oi. Sa moce davodavo ga. Io, ni normal o keda, da, o caka su ko se moce tu cake. O moce tu cake. O mutaka sa qai rogoca vakadua ya. Keda kevaka e block na ucuda, keda rawa ni cegu gusuda. Na ose sega, o koya e cegu ga i ucuna. Sega tale ga ni o rawa ni raica e dua na ose me vakalesuya lesu mai vakarua na kena. Vaka me lua, e? Ia, na manumanu qo na ose. Tukuni ni o koya e manumanu vuku tale ga, e dau, ni gauna iko vodo tiko kina, iko sega ni wilika rawa tu na iwiliwili ni sui. E 205 na sui e tiko vua na ose. Tamani sui. Io, keda da vica? 206. 205 na ose, na levu ni sui tiko vua, keda na tamata tabusaka yani e 206. Levu tale o keda. Io. E, sa dina. Ena veivanua vaka ra susu wase tu vaka ra susu vaka ra, ra kila tani tu ena susu wase. Era kila tale tu ga na yaga, na kena yaga, e? Kena yaga, na siviara, na usa mai ni kakana mai ni titi kevaka e levu beka. So da sa transport tu mai na colo ni vanua, kevaka o qai ni kua ni yaqona e dua na vanua se ni caka soqo. Sa berataka na keria, sa dua na ka au lesu mai na vosa. Na kena sa qai tara oti na valenibula levu mai Keyasi. O ratou sa tiko na car park, qai tiko tale ga na horse park. Dua na ka ya talei kina vei au. Horse park, car park, ke bale sa caka tale na usu na ka. Sega, e Suva e sega ni da mai, au sega ni raica e dua me vodo ose wavoki tu loma ni tauni. Baleta ya na vanua era tiko kina. Na pig park. Io, vakabauta ni na vakavure vakasama tu vei keda na noda dau lomani ira na manumanu. Io. Ke sa rawa vei ira na manumanu me ra dau vukei keda, e dodonu vaka kina me da dau lomani ira. Baleta dina ni ra manumanu, ia na itavi levu era sa mai qarava tu vei keda na bula voli na vuravura oqo. Virika. Mokuta. E? Io. Ko ni solia. E, me sa rauta sara. Ko ni vakania. Io, ko ni vakania. E, me sa rauta. Baleta ira na qori, era liga tale ga, era veivuke ga. Levu na gauna da tere ni yacova, era yacova sara o ira. Era noda maroroi na bogi, na noda oga, na veitosoyaki, kei na usa mai na kakana. E vakainaki tale tu ga ni nodra, e vakainaki tale tu ga na nodra buli mai dela ni vuravura qo. E sega ni mada ga siviara mada. Right. E, se bau sa cavu na kakana, se bau sega ni koya tale me usara mai. E, na loma ni manumanu ke. E alarm mada ga o koya, e alarm. Alarm, sa tagi tu mai. Io. Wow. Ko mada me va, se bera tale ga na gusu. Io. A sa rogo levu tu ya. Dua tale ga na ka keirau veivakananumi kemuni tiko kina na turaga tau na siga vinaka nikua ena vuku ni o ratou na gonevuli, e. Dua na vakasama kauta mai o Babu na Noa. Io. O koya e dua na vuaka e kania mai Yasayasa Vara, dua o koya e taleitaka sara ga. Io. Sa qai lai tarogi iratou o koya na vakarautaka mai na vua, qai tukuna o ratou dau kana boqo vata kei na gunu loli na vuaka. O koya, ko tara tiko keitou tuisituisi. Qori sara ga. Na lusi, e? Tuisituisi, na boqo. Makita. Na soata. O keitou, na qaravi na vuaka, oqo e mavoa tiko e dua na vuaka vei keitou. Kena ibalebale vei mamani kemu isau nikua sa gole ga vua na vuaka. Right, na. Tuisituisi. Na vuaka e tiko ya vei keitou e dua e mavoa, e rau qito tiko ga. Oti a qai tavai koya na kava. Na cava na loloma, na tukuna tiko o Debs, na tu qaravi ira vakavinaka. Io. Ko na mavoa ya, ni se voka ni rai, e? Io. Ko mai, ko mai na karisini, karisini. Ko mai na vakarau tiko mai. Na karisini. Tara, qai tara me dua ni sulu, qai vaka karisini. Qai vakaboboka vua na vanua e mavoa toka vei vuaka. Kena ibalebale fail tale ka o matai. Ni se ni cakava. Oti ga na lai kania tale na vuaka ya. E, mavoa, vakarisini, o koya tubu mai, o koya tubu tiko na karisini ya. Ena tarova na nodra qai na manumanu. Ena nodra qai na yago i kora vuaka. Sa dina. Matanisiga gone se tero ni vuki sara, e. Me vaka iko tukuna tiko era koli era dau walia ga vaka ira na mavoa. Era vuaka, iko kena rara tuatua. Tara ga me dua ni sulu vakaboboka na yago i kora vuaka. Na vakatale tiko mai, na italanoa tale ni noda na lomani ira manumanu, baleta ni era lomani keda so na gauna. Ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Sa lai kakaburaki na Viti FM, na Vakadromusiga, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Right. Celebrating 90 years. Na iotioti, se ratou tukuna mai na muairani ni noda vanua, na ai devudevu. Io. Se ra vanua bole mate kei na Demesi. Ai korakora ni noda wasewase ni noda porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Demes. Right, ha. Rawa. Dau vavarau tu kei na macawa qo, na Vakaraubuka so na bai caka soqo. Tu qo na siga Vakaraubuka e matada, na siga Vakarauwai, io, a tala kina. Diwali, na holiday ni Diwali. Io. Macawa mai qo, siga Tusiti. Holiday. Vaka tale ga era vaka yaco soqo tiko kina. Dina sara. Na Diwali, e? Au na Diwali, na dua na Diwali qo, qo na dredre vei au, keimami veivala na rokete. Rokete. Na sito, e, na sito, e, na sito tiko vei ira na gone mai na koro, na gone ya kaukauwa. Volivoli mai na rokete, kemuni soro kei na veivala. Dua na rokete ni vuka sara me qai mai kaci bote kei vuni tamuqu. E, mo sa mate mai koya. Levu ni sito tu. Qai cava, qai cava? Yabaki cava qo? O se ka lailai sara. Se me qai yabaki 14 beka o yau. Dua na rokete ya ni vuka vinaka sara mai. O raica ko na rokete levu ko serau sara. Ko kalalea ko. E pataka. E pataka beka. Mo qai toki ni e buta sara na bati ni sirimu. Iko ra dua raica kina kevaka e vaka e sileka vale na bulu koko. Sa rauta. Io. Na veigauna kece o gunu wai kina e pasi toka mai kena wai. Na cava ya. Ia, da qaqarauni na Diwali qo, o ni tubutubu, keitou veitataunaki tale tiko vei kemuni, ra qarauni vinaka na gone, ena vuku ni nodra na voli. Era tagica, era na mas tagica vei keda na itubutubu. Na dua ga na rokete. Vakadua. Na dua ga na rokete, ko na dua ya, e rawa ni vakamaya e dua na vale. Right. Sa kena tiki na nomuni. Yadravi ira sara ga na gauna sara ga era lai vakacebote rokete kina. Dua na so na malala gone se vuka ena koro. Veibogi qo sa rogoci ira tiko na cina i vana i keli. So vaqo ra, coko ra vakawelewele tubutubu, e. Ra tere yadravi ira, ra koca sara ga ira sila kava lelevu. E cava musu dou? Na vuku ni nodra lai qo ra tare wai, dou tubutubu na koro, e. Dou lai tamalia. Dou caka na bogi levu, ni dou lutu sobu na wai me lesu na wai, wai levu. Dou mamaca, era sa dau tu na vei, ika. Dou malea, na malea, na rewa, era dau tata na bogi. O na size qo, vatu o. Sa dina. Malea, malea ni sirili. Io, ra, tilapia. Ra kalasi va, kalasi lima. Suka ga qo na cakacaka nikua. Io. Lai vaqara malea mada me keitou mai raica mada. Io, malea ra tu me na koro, ra caka rawa. Io. Da tara lava qo na karasi. Da biuta lava qo i vanua. Era tu, io. Ra cocoko toka, vaka. Se ni dodonu mo kana roti dina ni lako mai. Dodonu mo kana malea. Sega, au sa kana vinaka vei rau, sa dede. Na kana malea sa qai toka veisiga. Right. Kana ika, ko tukuna na kavinu suka yani. Na bai ra dadavu tu na, ko na ika, ra kena taratara tu na bele. Totoka vakaoti na ivakayakavi, au kila, o marama tau, o koya dau, dau ca tale na qavokavoka ko na kakana. Marama tau, na kakana tu vei keitou, na tabana. E vaka ga na tu vuna levu, vucesaga, o warai ni kana. O tiko i vei? O yau, o tiko, o keitou qaravi, dua tiko na oga tiko mai na koro, laki, qaravi na kavetai. Keitou sa cau ena siga Vukelulu na noa, dua tiko na vakasuka qele tiko mai na koro. Qarauna tiko na noda bula cauravou kei na goneyalewa, keitou dau veitataunaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu na porokaramu qo, warai ga ni o dredre. O tataunaki tale tiko ga. Na noda bula. Na cauravou kei na goneyalewa. Sa rai tiko na ivolamata. Binibini cauravou kei na goneyalewa, Davis Kakaya. Kei Yalo ni Yalo Domoni. Era sa mai takali tiko. Sa kena tiko na noda da lotu vakakua. E totoki na bula vua na tuki ni bula, ni caka tiko na veitosoyaki. Right. Na ka kece e tekivu i vale, e? Io. Me baleti ira na luveda, na vuku ni nodra gole tiko yani koronivuli. Dua na ulutaga bibi a kau cake tiko mai, na kena vakalusui tale mai koronivuli na veivakanakuitataki. Oh, e dua na ka waraka sara. Veitalanoa bibi qaravi tiko na gauna oqo, e? Cava mada na nomudrau vakasama na turaga? O yau, ke warai na watuvu na gauna ya, au warai me yaco tu ko ira Dredre Ga Mo Cegu. Iko dodonu mo se watuvu tu. Sa gauna ga ni watuvu. Io. Iko mo lili tu ga na taga. Io, e rua na vakatutu se vakasama e tiko, me vuqa era tukuna me kau lesu tale mai, vuqa era tukuna me kua. Ia na ka kece au noqu vakasama, ia na ka kece tekivu i vale. Io. Kevaka da vakavulici ira ga na gone yani vale. Io. Era na gole i koronivuli, era na sega ni vakayaco ka tiko. Io, na liu se tukuni era na sega ni yaco na qasenivuli, e? Nodra vosa na qasenivuli secondary school, e? E liu. Se tukuni tiko ni me kau mai kina na lawa qo. Sa qai vakavuna tiko na kena kau lesu mai na lawa qo, me sa kau lesu tale mai, me sa vakaukauataki. Me kau lesu mai, ni sa sauma sara na nodra vosa na qasenivuli ni primary school. O ira na gonevuli. A sa dua na ka levu ya. Ke bale na vanua sa ra dodonu me tekivu kina veisusu vinaka. Sa ra gone ca tiko na gauna qo, era sova ni vuli, kalasi dua, rua, tolu, me yaco kalasi ono. Ira qo me vakaukauataki vei ira na vakavuli. Ke warai era viavialevu na secondary. Tere ni yacova na secondary na itovo vinaka, kevaka e ca tiko yani na primary school, e? Vei kemuni na itubutubu dau veisusu, o ira na gonevuli, me ra gone vale, ra tataunaki vakavinaka, ra lai vakarorogo e koronivuli, ra nanuma tiko na nodra bula na qasenivuli. Kila, na qasenivuli ga, ke warai na qasenivuli, ke warai ni vuku. Dua na ka vei keda na itubutubu sa dau vakaweleweletaka tiko na noda itavi, e? Dua na ka qo na talevoni. Qori. E sega wale ga ni ra vale qai ira tiko na gone, vale qai keda sara tiko ga na itubutubu. Na noda itavi. So na gauna da sota mada ga ni vaqo na cakacaka. Ka caka yani sa li. Io. Ka davo tu ga, e, kana ga, sa kosa tu ga ya. Sa buta, e? Sa buta talevoni, sa buta. Sa sega na gauna vakavuvale. E sega e saqa. Sa. E sega, sa lele na gauna vakavuvale me da dabe. Qori. Na itukuni, e? Na itukuni ni gauna makawa. Ulu, na vuku ni kena vakatokayacataki vaqo na yaca ni noda taukoro. Me ra kila. Io. E? Da vosa vei ira, da vosa vua na koro. Da ka qo vaqaqacotaki na noda kilai keda mada ga vakai keda na iTaukei. Tou vosa vaka ena koi vei iratou na Minaoro. Sega. Baleta au i turaga tau, au volai Bua, ia au susu ena koro Malabi. Oi, Vualiku kei Tailevu. Io. Sa dina, a ratou Malabi, Wainibuka, Tailevu. A? Malabi, Wainibuka, Tailevu. Wow, dance Malabi. Dance. Ko sa ratou, e? Ko sa dau sua i gelegele ko gagi. Da caka na soqo, e? Ia, vakabauta ni sa balavu tu mai na noda veiqaravi ena yakavi nikua. Qori. Marautaki tu na itavi duidui eso da dui qarava, so sa vakanamata tu na siga ni mataka na itavi da dui qarava. Drau via dua tale na ka drau via tukuna? Sa vakanuinui vinaka tu vei ira kece sara ena yakavi nidai. Dina ni da na veitataunaki tiko na program ni yakavi nidai. Sa ka bibi na kena vakadreti na noda bula na vuvale, vakadreti na noda bula na isolisoli, ena gauna bolebole e sa bolei kina na vuvale, na vanua, na noda vanua levu o Viti, ena gauna da sa donumaka. Au sa nanuma ni sa na mai cava na noda program. Vakacavara. Ni Dredre Ga Mo Cegu, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni. Right. Ena yakavi nidai. Taumada na vakavinavinaka tale vei Punjas. Nanumi keda tiko ena noda mai veiraisaka tiko ena iVolatabu ni Viyava. Ni Facebook page ni Viti FM, ena veiyakavi kece sara. Na Dredre Ga Mo Cegu, io, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Nomuni dauniveiqaravi qo na Vakadrabusiga o Baby Shark. Elena Domoni. E qo Demisi. Vakacegu vinaka.